wokonera kanema wa Zodiak. Ine ndi Sungana Nsiliya ndipo lero tili mu mzinda wa Lilongwe kumene gulu limene likudzitcha Concerned Muslims amene ndi asilamu amene ndi okhudzika abwera pamodzi ndi kuchititsa msonkhano wa atolankhani. Mwazina iwo akufuna kapena kuti ndinene kuti mutu wa zimene akuzakambirana kuno akutcha kuti Muslim Association of Malawi Elections and Endorsement of Candidates. Tinene kuti malingaliro ena aliwonse, maganizo ena aliwonse amene atafotokozeredwe kuno si amene akuonetsera zimene Zodiac Broadcasting Station ikunena, koma zonse zimene zikunenedwa kuno ndi malingana ndi bungwe limene lila Concerned Muslims. Bwanji pano ndikuperekeni kwa amene akutsogolera mwambo onse. Zikomo kwambiri. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رحمنا مع راشد وأمورنا عزنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. هو الله تقوى ميكاني ما واليرو وبا 18 siku limene tabweranso pamaso panu kuzapanga endorsement ya anthu amene amalawi wasankha kuti akhoza kuwayimira usogoleri wa Muslim Association. Chifukwa ntchito imeneyo tikupemphana Allah kuti tiyende bwino, anthu amene anthu anena dzina lawo kochuluka azakhale msogoleri wabwino mawa akasankhidwa. Zonse tikupasani inu Allah subhanahu wa ta'ala ndi chisoni chanu ndi chifundo chanu kuti chilichonse chimatheka ngati inu mwachivomereza, ngati mutisiye ndi kuti sichikhala chinthu chabwino. Ndiye tikupempha kuti mwasogolera anthu amene amasankha kupanga endorsement mayina anthu amene tikuwaulusa lero pano kuti ulendo wawo opita kuma election ayende bwino, komanso Mulungu mwasogolera kuti akakhale amodzi mopambana chifukwa cha kusankha kwa anthu. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Basi tuwandire na salamu nonse kumene muli madera onse amene muli. Basi mchifuniro cha Mulungu mmene tidakupempherani nthawi imeneyi kuti mutipatse mayina amene mukuwaganizira kuti atha kutitsogolera. Ndiye mutatipatsa mayina talandira ambiri, ndiye padero lino tikupatsani mwa mayina amene achuluka anthu amene awasankha kuti atitsogolere monga ife Asilamu. Ndiye tonse pamodzi tipange maduwa kuti anthu amene wangatanga sankhidwe kukhala m'mipando imeneyi tapangire maduwa kuti atitsogolere mwamtendere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Greetings to you all once again. My name is Ahmad Insia, speaking on behalf of Concerned Muslims. The one who has just finished speaking is Brother Mandua, who is Concerned Muslim Group Chair, and the Sheikh that gave us an opening prayer is Sheikh Asif Sem, and we also have Brother Wilson Imedi with us. We are here once again to give an update as a follow-up on what we communicated before the Muslim Ummah on 26th February 2026. As you might recall, we came here to inform you about the judgment which was delivered on 20th February 2026. The judgment was between the case of Concerned Muslims and the Board of Trustees of the Muslim Association of Malawi. In our presentation on that day, we specifically stated what the judge had ordered, so that as Muslim Ummah we should have an understanding of what implication the judgment actually brought before us. It is out of this background and it is out of this gathering that we are here today
as a follow-up to further present before you those names of which you as Muslim Ummah, you have advised us to endorse. Henceforth, our theme for this press briefing is on MAM elections and the endorsement of the candidates for the forthcoming MAM elections. You might be aware that in our area presentation, we asked those who are capable, those Muslims who are capable, and apart from asking those Muslims who are capable, we also asked the Muslim Ummah to present before us, having been empowered by themselves, Muslims, by recognizing this group to lead the proposed or the potential candidates that would be ushered into the position of the leadership of the Muslim Association of Malawi. Out of this, our presentation will therefore focus on the 1994 Constitution and at the same time the names that we received and the names that Muslims as a society have possibly endorsed. Tikutero kunena kuti tinabwera pamaso pano, ndipo mmene tinabwera pamaso pano pa 26 February tidakupatsirani chigamulo chimene aku High Court adapereka, ndipo chigamulo chimenechi chinali chonena kuti ife ngati ma concerned Muslims tidali olondola kudzudzula zimene zidachitika pa nkhani ya kasinthidwe ya constitution, komanso kudzudzula pa zimene zinachitika pa nkhani ya zisankho zimene zidapangidwa posatsata malamulo. Pambuyo pakuchitika zimenezi, ife tidanena kuti ngati udindo wathu udali kungokupatsani ino asilamu update yonena kuti mlandu uja atapambana, ndipo akhoti apeza kuti ma board of trustees komanso onse amene amathandizira kuyendetsa zisankho zimenezo adachita zinthu mosatsatira malamulo. Pachifukwa ichi akhoti adaweruza kuti kuchitikeso zisankho. Inu mudatipempha ife ngati amene tidatsogolera kupita ku khoti kunena kuti titsogolere kusankha utsogoleri umene mukuona ngati ukhoza utumikira asilamu. Mu tsiku la lero tabwera kuti tikupatseni feedback pa maganizo amene inu mwatipatsa asilamu. Ndiye zokamba zathu mu tsiku la lero zikhala za mmene zisankho za mamu zimenera kuyendera, komanso ndi atsogoleri ati amene asilamu mwatiuza kuti tapange endorse kapena tapange support kuti amenewa akamakapikisana nawo ife tapange support ngati asilamu. Lero tiyankhula kwambiri mchichewa chifukwa chonena kuti mu nthawi imene tidayankhulana mu February ena adanena kuti asilamu ena amvetsetseso bwinobwino tichulutse kuyankhula chichewa. Pachifukwa chimenechi ndiye kuti zokamba zathu zikambidwa kwambiri mchichewa. Choyambirira tisanafotokoze timafuna tipangeko correct zimene pa press statement imene ma board of trustees atulutsa lolemba latali kapena atulutsa wiki yatali. Mu press statement yawo amanena kuti ma concerned Muslims adakatengera injunction ma board of trustees, komanso adakatengera injunction amene anali national chairperson wa Muslim Association of Malawi, Sheikh Idrisa Muhammad. Asilamu uno ndi mwezi wa Ramadhan, ndipo ife nthawi zonse ngati asilamu tukakamizidwa kuyankhula chilungamo,
pambuyo pokakamizidwa kuyankhula chilungamo tukakamizidwaso kuti tizichita zinthu zimene anthu enanso akamva akhoza kuzindikira kuti zinthu izi ndizoona kapena sizoona. Ife choyamba timafuna titsutse komanso tapange correct kuti ife ngati ma concerned Muslims sitidatengerepo injunction board of trustees. Injunction imene ma concerned Muslims adatenga mu December 2021 inali ya Sheikh Idrisa Matemba Muhammad. Iwo ngati beneficiary wa zisankho zimene tinkadziwa kuti sizinaende molondola. Ndizodabwitsa kuti a chairperson a board of trustees angabwere pagulu mwezi wa Ramadan chifukwa ife ma documents onse tili nawo nkunena kuti ife tidatengera iwowo injunction. Ndikunenanso kuti bungwe la Muslim Association of Malawi silimayenda bwino chifukwa cha injunction ya munthu mmodzi. Tinachoona ngati kuyankhula kumeneku sikwa bwino, sikopereka chitsogozo, komanso ndikofuna kugawanitsa. Ife sitidawatengere injunction, komanso bungwe silingalephere kuyenda bwino chifukwa cha munthu mmodzi atayimitsidwa ntchito. Ngati kuli kulephera kuyenda bwino kwa chinthu ichi mwina ndi chizindikiro chonena kuti chinthucho chakhala nthawi zonse chisakuyenda bwino, koma mwina pofuna kupezerapo chifukwa ndiye nkunena kuti injunction imeneyi idapangitsa kuti mwina chinthucho chisayende bwino. Timafuna kuti poyamba tipange correct pa chinthu chimenechi. Pambuyo pa zimenezi asilamu ambiri makhala mukufunsa kodi zisankho zimenezi mmene ajaji atiuzira kuti tipange zisankho zichitika motani. Choyambirira tinene kuti ajaji afotokoza kuti zisankho zimene zichitikezi tigwiritse ntchito constitution ya 1994. Ndiye kuti ifeyo ngati asilamu tikuyenera kudziwa kuti kodi constitution ya 1994 imati chiyani. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti mukapita mu article 5 ya constitution ya 1994 ya Muslim Association of Malawi ikukuuzani ma organs 5 amene ali Jumuwa Masjid Committee, District Committee, Regional Committee, Central Board, komanso Board of Trustees. Mukapanga understand ma organs amenewa muona kuti all along process imene machitika ndionena kuti tikamapanga zisankho za Muslim Association of Malawi timayambira pa district. Koma pambuyo pa zimenezo ndiye kuti timayeneranso tidziwe kuti mmene amafuna kusintha constitution ya Muslim Association of Malawi adachotsapo organ imene ili nsanamira ya ma organ wonse imene ili Jumuwa Masjid Committee. Utsogoleri umene ulipo udachotsa Jumuwa Masjid Committee ndikuikapo corporate organizations. Mukaiona revised 2018 constitution ikuonetsani zimenezo. Ndiye iwe ngati Nsilamu umayenera udabwe kuti nchifukwa chiyani anachotsa ngati organ. Chifukwa pa ma organ 5 ndakuuzani paja: Jumuwa Masjid, District, Region, Central Board komanso Board of Trustees. Muona kuti Chisilamu chikhoza kukhala opanda Board of Trustees. Chisilamu chikhoza kukhala opanda region. Chisilamu chikhoza kukhala opanda Central Board. Chisilamu chikhoza kukhala opanda district. Chisilamu sichingakhale opanda Jumuwa Masjid.
chifukwa ndi kujumuwa masjid kumene ife asilamu takakamizidwa kuti msilamu aliyense akuyenera azipemphera. Ndiye funso nkunena kuti kodi munthu umakapemphera ku district, ansala ndi ayi. Umakapemphera ku region, ansala ndi ayi. Umakapemphera ku central board, ayi. Nchimozimozi board of trustees supemphera. Chimene msilamu akakamizidwa ndi kupemphera. Umakapemphera kuti ndi kujumuwa masjid kapena ku masjid ina iliyonse. Ndiye chifukwa chocho umakapemphera ku masjid ina iliyonse ndichodziwikiratu kuti masjid iyo ndi imene ili nsanamira ya chisilamu tikakamba pa ma organs amene akunenedwa apawa. Chifukwa ndi kumene kuli china chimene ife takakamizidwa asilamu ndiko kupemphera. Ndiye ndimafuna kuti tikhale ndi picture imeneyo. Now chifukwa choti ndi nsanamira imeneyo, muona kuti masjid committee ndi imene imakasankha district. Nchifukwa chiyani sequence inakhala choncho? Nchifukwa chonena kuti masjid iyo imeneyo imayenera ikhalepo nthawi ina iliyonse. Chifukwa inu mukamanga mzikiti, ine ngati Ahmad Nsiya ndikhozomanga mzikiti umeneyo ngati uli waukulu nkumaswalepo jumuwa umeneyo, ndiye kuti atsogoleri apa komiti ameneyo amapanga qualify kukavota nawo zisankho za Muslim Association of Malawi at district level. Chifukwa tikati masjid sizikutanthauza kuti mamu mizikiti imene yamanga mamu. Inolo mutawerenga koseko mupeza kuti mizikiti imene mamu idamanga ngati institution ndiyo chepa kwambiri. Mzikiti wina aliyense akhoza kumanga. So ndimafuna kuti tikhale ndi understanding imeneyo. So process imene yakhalapo ndionena kuti ajumuwa masjid amenewa amakasankha district. Ma representatives a district amakasankha region. Ma representatives a district ndi region amakasankha central board. Central board ikakhalapo ndi imene imakasankha board of trustees. Izizi ndi nsanamira kapena ndi ndondomeko zimene zili mu constitution ya Muslim Association of Malawi. Now, ndayankhula izi chifukwa chiyani? Ndayankhula izi chifukwa chonena kuti tamva ndipo tikudziwa kuti azathu mbali inayo meeting yawo atakhala yoyamba ku Blantyre adauzana kuti zisankho zikayambira ku central board. Iwowo nkuyankhula kwawo meeting imwe amanena kuti constitution si kunena kuti zisankho zikambire kuti. Ngakhala anyamata awo jiya mmene amapanga ma audio awo amateronso kuti constitution si kunena kuti zisankho zikambire kuti. Ndiye ife tinabweranso pano kuti tikambe nanu asilamu kuti tikuunikireni kuti kodi constitution imeneyi ikuti chiyani. Ndipo pambuyo pokuunikirani inuyo ndi amene sopano mungakhale nkuzindikira. Ndiye kuti muimvetsetse constitution imeneyi ife tiyambe nkunena kuti zisankho za institution ina iliyonse zimapangidwa guide ndi constitution yawo. Zisankho za institution kapena bungwe lina lililonse zimapangidwa guide ndi constitution yawo. Ndiye mukaona 1994 constitution choyambirira si kukuuzani kunena kuti zisankho zimayenera kuyambira kuti. Choyambirira chimenecho si kukuuzani kuti zisankho zimayamena kuyambira kuti. Ndiye mukakhala kuti mukupanga law, pakakhala kuti constitution is silent on where you can start your elections. Next question that comes is, do you have any precedence? Kodi zisankhozo zidamba zachitikapo? That one legally
imatchedwa kuti precedence, chinthu choti chidachitikapo. Kodi chidachitikapo chifukwa mukamatsutsana choyambirira imachitidwa guide ndi constitution. Then secondly, pamayenera pakhale what we call a precedence. So pa precedence tikuzonena kuti yes, chipangireni register 1994 constitution zisankho zakhala zikuchitikapo, nde amafusa kuti zimachitika bwanji. Nde ndimafuna ndikuuzeni ni choyambirira asilamu kunena kuti ndingoyambira kunena kuti Sheikh Hussein Mwarabu Allah awalandire zabwino zawo ndi kwakhululukira zofoka zawo, amenewa akhala akulamulira bungwe la Muslim, adakhala akulamulira bungwe la Muslim Association of Malawi kuchokera 1972 mpaka na 1994. 1972 mpaka na 1994. Atatisiya ndi nyengoso imene democracy Malawi muno inabwera. Ndipo mu nthawi imeneyi chifukwa choti tinali mu democracy, nchifukwa chake kunabwera constitution imene tayipanga rifai ya 1994. Ndipo mu 1994 Sheikh Mwarabu atatisiya, Sheikh Alhaji Likonde Allah awalandireso zabwino zawo komanso nkwakhululukira zofoka zawo, adasankhidwa kukhala acting chairman wa Muslim Association of Malawi kuchokera 1994 mpaka na 1997. Kuchokera 1994 mpaka na 1997. Ndipo zisankho zoyamba za Muslim Association of Malawi pogwiritsa ntchito constitution ya 1994 zidachitika mu 1997. Mu 1997 kudakayambidwa kusankhidwa a district, ndipo kudasankhidwa a district kudakasankhidwa a region. Ndipo amene adaonetsa chidwi choyima nawo pa zisankho za 1997 adalipo awiri: Sheikh Umar Wochi Allah awalandire zabwino zawo ndi kwakhululukira zofoka zawo, komanso Sheikh Harid Ibrahim Allah awalandireso zabwino zawo. Awiri amenewa adasonyeza chidwi chopikisana nawo pa mpando wa Muslim Association of Malawi ngati chairman. Ndipo zisankho zitayandikira kuti afuna akayambe kuvota, Sheikh Harid Ibrahim anapanga withdraw, ndipo Sheikh Umar Wochi adasankhidwa kukhala adakhala chairman wa Muslim Association of Malawi, adalowa opanda opikisana naye. Presidency yoyamba tili nayo ya 1997. Sheikh Umar Wochi amenera kulamulira Muslim Association of Malawi kuchokera 1997 kufika 2002. Koma chifukwa cha zovuta zina adapezeka kuti adalamulira 1997 mpaka na 2004. Mu 2004 anthu 5 adaonesa chidwi, koma anthu 5 asanonse chidwi, zisankho za district komanso region zidachitika. Chifukwa ndi a region komanso district amene amasankha national chairman. Ndipo mu 2004 anthu 5 amene anaonetsa chidwi, oyamba anali Umar Wochi amene mu nthawiyo amalamulira. Achiwiri anali Sheikh Ali Kennedy amene pano ndi a board of trustees a Muslim Association of Malawi. Achitatu anali Sheikh Muhammad Uthman amene pano ndi a grand mufti. Achinayi anali Sheikh Yusuf Kanyamula Allah awachitire chifundo komanso alandire zabwino zawo. Ndipo achisanu anali Sheikh Kawinga. Awa ndi anthu 5 amene anaonetsa chidwi kupikisana nawo zisankho za Muslim Association of Malawi mu 2004. Zisankho zitayandikira, Sheikh Umar Wochi amene anali incumbent mu nthawi imeneyo anapanga withdraw. Ndipo pa anthu 4 amene amapikisana, alhamdulillah, Sheikh Yusuf Kanyamula akunchisi
ndi amene adasankhidwa kukhala national chairman. Ndiye kuti presidency yachiwiri tili nayo. Sheikh Yusuf Kanyamula ala wachitire chifundo mchito zawo komanso alandire zabwino zawo. Adalamulira kuchokera 2004 mpaka na 2011. Iwowa amenera kuti zisankho zichitike 2009. Koma chifukwa cha zovuta zina zisankho zidachitika mu 2011. Mu 2011 or 2011 anthu 5 adaonetsanso chidwi chopikisana nawo pa mpando wa national chairman. Oyamba adali amene adali incumbent mu nthawi imeneyo Sheikh Yusuf Kanyamula. Achiwiri anali Sheikh Idrisa Muhammad. Achitatu anali Sheikh Ali Kennedy, omwewa tikunena kuti ndi a board chair. Achitatu amene achinayi anali a grand mufti apano Sheikh Muhammad Uthman, ndipo achisanu anali Dr. Imran Sharif. Zisankho zikuti zika anthu akavote pamenepo nkuti anthu atavota kale district komanso region. Pobwera pa national, Sheikh Yusuf Kanyamula anapanga withdraw nkunena kuti ine sindiyima nawo. Ndipo asilamu adakhulupirira kuwapatsa mpando Sheikh Idrisa Muhammad. That was in 2011. Ndiye kuti anapikisana ndi anthu 4, pa anthu 4 opo Sheikh Idrisa Muhammad ndi amene anapambana. 5 years itatha, ndiye kuti mu 2016 term itatha malingana ndi constitution ya 1994 Sheikh Idrisa Muhammad term yawe itatha, komanso tingoti central board term yawe itatha, kudachitikaso zisankho. Ndiye kuti zisankho zidayambiraso pa district komanso pa region. Ndipo pa mu 2026 adapikisana anthu awiri. 2016 adapikisana anthu awiri. That is Sheikh Idrisa Muhammad komanso Dr. Imran Sharif. Ndipo asilamu tidakhulupiriraso Sheikh Idrisa Muhammad kuti apitirize pa udindo umenewo. Nchifukwa chiyani ndimakufotokozeranizi? Ndanena kuti where a constitution is silent, next thing that they will ask you is to look at the precedents. Kodi zidamba zachitikapo zimene mufuna uchiti unenazo? Ndiye tikunena kuti zidachitikapo. Ndiye taona kuti mmene zachitikira mu zisankho zonse zimayambira at district, kubwera pa region, kufika pa central board, ndipo central board imene akhazikitsidwayo ndi imene imasankha board of trustees. Pambuyo pa zimenezi ndimafuna ndinene kuti tingoyerekeza kuti mwina mu 1997 tidayambira ku central board, tingoyerekeza. Ndiye mwinaso mu 2004 tingoyerekeza kuti tidayambiraso pa central board. For argument's sake, someone is saying no, mu 1997 tinayambira central board, mu 2004 tinayambiraso central board, nkumatsika kumusi. Ndiye apapa zakhangati kawiri tinayambira ku district komanso kawiri tinayambira central board. This is where pa malamulo amanena kuti you follow the principles of elections, or you follow the logic of elections. Now, what is the logic of elections? The logic of elections is to grant an opportunity for those who are entitled to vote to usher into positions leaders they believe will serve them to the level that they are expecting them to serve. In this case, what it means is chisankho chilichonse sopano chikamachitika cholinga chake chimakhala kuti mukupereka mwayi kwa anthu kuti asankhe atsogoleri amene awatumikire bwino. Atsogoleri atumikire bwino, ndipo atsogoleriwo amakhala kuti asankhidwa ndi anthu amene akukhulupirira kuti awo agwira nawo ntchito bwino kapena awatumikira bwino. In that scenario, if we are to make a comparison, in that case,
ndiye tinene kuti tiyerekeze mmene akuganizirira anzathumo kunena kuti zisankhozi ziyambira pa central board. Ndiye tiyerekeze kuti ziyambira pa central board, muafuse choyambirira mwati zisankho ziyambira pati, akuwuzani kuti ziyambira pa central board. Ndiye funso libwere, akavote ndani zisankho za central board? Ndiye akuyankhani. Inu mukamafusa musafuse mutakwiya, muzifusa mukuseka. Ndiye akuyankhani chifukwa kumakonda kuyankha ndi mkwiyo. Ayi akayankha amene akavote ni madistrict amene ali pa, akumatero kuti ndi mkwiyo. Akavote ndali John amene ali pa, akumayankha choncho. Ndiye inu mwafuse choyambirira kuti kodi akakavota a district ndali district ndali John ali ndi madeti yanji? Chifukwa mukawerenga 1994 constitution ikukuwuzani kuti under article 20 ikukuwuzani kuti a district ndi a region their term of office is 3 years. Now ngati ikukuwuzani kuti their term of office is 3 years, zisankho za mamu zomaliza zidachitika liti? Ndiye mumva kuti zinachitika mu 2016. So what does that mean? It means term of office yawo idatha mu 2019. Pambuyo pakutha mu 2019 ndiye kuti tidakakhala kuti zisankho adachititsa mu 2019 bwezi titavotaso mu 2022. Koma zisankho sanachitiseso. Kudakakhalanso kuti zisankho achititsaso bwezi titavotaso mu 2025. So it means we have failed as an institution yaikulu kuchititsa zisankho 2 cohorts, 2019, 2022, komanso 2025. Tinene kuti 3 cohorts, completely failing. Now, in your own justification, in your own understanding, would you say tili ndi committee ya district, kapena tili ndi committee ya region? Obviously no. Ndiye mukayankha choncho ukamayankhulana nawo akumabwera ndi mkwiyo. Nambo a judge, inu simunamva a judge atibwezeretsa a judge. Ndiye nimafuna kuti ndisanapitirire ndikuwerengereni point D ya chigamulo cha judge, and it reads, chifukwa point A, B, C ya judgment amene munaona judgment choyambirira a judge adanena kuti zonse zimene zimachitikazo sizinatsate lamulo. Chachiwiri a judge adanena kuti constitution iyo siyolondola. Chachitatu zisankhozo sizolondola. Chachinayi ndanabwera kuti, and I read, ndiloleni ndiwerengeji, analena kuti a judge that the determination declares that, the honorable judge declares that the board of trustees, the central board, and the other organs of the Muslim Association of Malawi shall be constituted before 21st November 2021 with a view, with a view in circumstances where the terms of office of the respective organs have expired to oversee and facilitate the conduct of elections in pursuit to the provisions of the 1994 Constitution of the Muslim Association of Malawi. Now, mukamva akunena kuti it should be or shall be constituted before 21st November 2021 with a view. Koditu chizungu akanena kuti with a view ndiye kuti akukuuzani ndicholinga. That's what it means. Ndicholinga. Ndiye mukawerenga kunena kuti ndicholinga chotani, ndiye anena kuti to oversee and facilitate. Zinthu ziwiri. To oversee and facilitate elections. To oversee
and facilitate elections. Now akanena kuti to oversee and facilitate ndiye kuti ayendetse, ayang'anire ndi kuyendetsa zisankho. Ayendetse, ayang'anire ndi kuyendetsa zisankho. Now if you go to 1994 constitution ndiye muzifunse kuti kodi amene amayendesa zisankho za Muslim Association of Malawi ndi ndani? Ndiye mupeza kuti if you read article 33 ikukuuzani kuti the electoral commission or the central body shall conduct elections of the board of trustees shall conduct the elections of the central body. That is article 33. Ndiye kuti ma board of trustees ndamene aziyendetsa zisankho za central body. Ndiye akubweranso nkunena kuti the central body, that is article 34 and article 35, ikukuuzani kuti the central body shall conduct the elections of the district committees and regional committees. Now, which means in principle chifukwa chimene restatement inachitikira nchonena kuti ayendetsere zisankho. Oyendetsera zisankho ndani? Awiriwo. So in principle kwa munthu wanzeru akhozodziwa. Why? Akhozodziwa kunena kuti akati central board ndi chiyani. If you read constitution ya Muslim Association of Malawi ikuuzani kuti there are possibly 19 positions for central body. 1, chairman ndi wachiwiri wake, secretary general ndi wachiwiri wake, treasurer general ndi wachiwiri wake. Pambuyo pa amene wa 6 akunena kuti muzikhala ma regional chairman atatu, ndiye kuti akupanga 9. Ndiye akukuuzaniso kuti muzisankhiramo ma committee members 10. It means in total akhalapo 19. Now, why are they reinstituting back? So you can see kunena kuti court lidakafuna kapena lidakadziwa kuti zisankhozi zikuyenera kuyambira pa central board, chimene adakapanga adakangonena kuti ma board of trustees mupite mukayendetse zisankho za central board. Ndiye kuti automatically that could have given you a clue kunena kuti ngati apanga forfeit maorgans onsewa akudziwa kuti koyambira ndi ku central board. But what the judge done, akudziwa judge wa constitution ayiwerenga. Ndiye kuti chimene atanthauza pene panchonena kuti law yoyamba it's for the central body to conduct elections ya district. Ikalandira ikapanga conduct elections ya district, ndiye kuti ipanga kenako a district aja akasankha region. Akasankha a district nda region, ndiye kuti board of trustees idzabwera ndikupanga dissolve central board imeneyo kenako ndikupangisa zisankho za central body. That's how it works. Now, akakakamira popeza ena sakumva, kuopezanso ena zikuonetsa kuti liuma lawo likubwera chifukwa chajera, ndiye muwapatse zitsanzo izi kunena kuti assuming that tili ndi parliament lero, ndiye parliament ija ipanga rise in 2030, possibly around July idzapanga rise kapena adzapanga declare kuti parliament apatadi panga declare kuti ati parliament imene litingoyerekeza kuti 2030 akupanga declare kuti ifune pange rise. Ndiye aphungu ena abweretsa maganizo kuti ifeyo tisana pange rise muno tikufuna tisankhiretu speaker wa cohort imene ibwere mu September 2030. Ndiye chifukwa cha maliuma anthu agwirizana zimene zija. Now in their understanding wina ake nkubweretsa argument kuti no, a speaker tiyerekeza akhale a Dr. Ben Piri chifukwa choti kutyolo ndi kwa DPP kumene kuku obviously a Ben Piri sangaluze adzakhalabe abwera munomo mu September 2030. Ndiye kunena kuti proposal ina nkubweranso kunena kuti first deputy speaker akhale Lawrence Chakakala Chaziya. Iwo amachokera ku Lilongwe Chirobwe
kumene kuli kwa amalembo uku kwa MCP kwambiri awawa sangadzaluza adzabweranso akhale first deputy speaker ndiye kubwereso wina nkunena kuti iyai second deputy speaker tisankhiretu akhala Catherine Mzumara awawa ndakunzimba uku ku UTM ikuoneka ngati ndi support kwambiri ndiye amene wawa tasankhiretu komanso mayiwa adakwatirana ndi mzungu in their arguments ndiye assuming that they have agreed to it ndiye asankha ndikuchita rise basi nkubwera September 2030 ndikupezeka kuti anthu amene anasankhaja asankhidwabe abweraso mu nyumba ya malamulo ndiye akukabwera ndi ukauza aphungu anyuwani amene abwera kunena kuti ifeyo anatisankhiratu kale ndiye ifeyo ndifeyo maspika komanso first deputy speaker inuyo ndiye kuti mungo tsatira leadership yawo. Are you telling me asilamu amene muli apa amalawi amene muli apa kuti will that represent true values of democracy? Inuyo ngati muli ndi nzeru munena kuti ayi. Why? Because possibly half of the MPs imene isankhidwe munyengo imeneyo ikakhala kuti sinapange nawo elect anthu amenewo chifukwa principles ya zisankho umayenera usankhe anthu amene akutumikire iweyo. Ndiye awawa nkaganizidwe kawo akuganiza ngati chonchi chifukwa zimene akutanthauza nzonena kuti asankha akuti asankhe central board akasankha central board ndiye kuti amenewo kenako central board ija ndi imene izasankha sopano district region koma mukaona constitution central board ndiye kuti akhalapo ndi mapositions okhawira amene akupanga. So mwachidule muona kuti chimene chitanthauze nchonena kuti akamakapangitsa zisankho za region kapena district kukabwera anthu achilendo amene iwowo sadayike pampando which will defeat the principles of democracy. Chitsanzo china chabwino ndichonena kuti mwina mmene alili aona bontari manja ankulu oyendesa zisankho adzanene 2030 kuti amene avote ulendo uno ndi amene anavota ukhaokhawo anavota mu 2025. Amene avote mu 2030 ndi amene anavota mu 2025. What will that mean to you? In simple terms, akunena kuti ngati a DPP anapeza 58%, IMCP nkupeza 34%. In simple terms, akunena kuti a DPP wawine because that will be deemed as an electoral fraud. Koma zimenezo sizingachitika. Nchifukwa chake amanena kuti pakhale fresh registration yoti anthu akalembetseso anthu asankhe. So izi ndi zina mwa zisanzo zimene ndimafuna kuti azindikire. Now, having said that, ndimafuna ndinenetse pano kuti ife ngati ma concerned Muslims asilamu timafuna tikutsimikizireni kuti zisankho za Muslim Association of Malawi sizisintha ziyambira ku district. Sizisintha ziyambira ku district. Ndiponso ndiyauze koso mwaulemu kuti ngati mungaganize inuyo zoyambira zisankhozo ku central board zoyambirira zisankhozo sizichitika. Chachiwiri zisankho zinazo simudzapangisaso ndi inuyo. Panopa mudakakhala anthu oyamika kwambiri chifukwa ndinu anthu amene mwachedwetsa asilamu muzochitika mumalakwitsa kulakwitsira dala mpaka na khoti akupeza nolakwa akhoti aja with benefit of doubt they have given you the mandate a second chance to correct the wrongs you have done. And ndinene pano if you try to mess up inuto asilamu mkwiyo wawo mmalawi muno simudauone ndiye muona ngati mungayerekeze kuganiza zimene nawo akukuuzani chifukwa tuudziwa kuti akuchitwa kukuuzani anthu akeso tikwadziwa. Timafuna tipange outline mayendetsedwe azisankho pamenepo komanso kuuzana asilamu kuti zisankho ziyambira ku district. Inu amene mukufuna kuima nawo ma district chilimikani nyengo yanu ikubwera musachite mantha tiyambira ku district tikachoka ku district tifika ku region tikachoka ku region a district nda region mukasankha central board imene inu mukufuna. Ndimafuna tinene mawu amenewo.
mutu wathu wachiwiri timanena kuti endorsement of candidates. Ndiye tidanena kuti mkubwera kwathu kumene tinabwera kuno tidanena kuti asilamu chifukwa choti inuyo mwanena kuti mwatikhulupirira kuti titsogolere kusankha adindo amene mukuona kuti akhoza kuthandizira kuyendetsa bwino bungwe lathuli la Muslim Association of Malawi. Ife tidanena kuti mbali yathu tagwira ndipo chilungamo tachiona, koma inu mudanena kuti thandizirani. Ngakhale ena osamva bwino mpaka na kumafika chifukwa choti apatsa ndi mmene amapezera mariziki yawo kuti inuyo ngati mudapanga chachigamulo musiye pamene popo zinazo zisiyeni. Ifeso ngati asilamu amene tidapita ku khoti tili ndi ufulu ngati mmene mulili inuyo. Ndiye inu musatiuze ife tisiyire pati pamene inu tikukulolani kuyankhula zimene mungayankhule. Ndiye chimene timafuna nkunena kuti mutamva kuti ife tinauzidwa ndi asilamu ambiri kuti titsogolere kusankha adindo amene tiyapange endorse. Tidapempha choyamba kuti iweyo ngati ukuona kuti ndiwe wothekera unene kuti ineyo ndiothekera ndikufuna udindo uwu ndipange endorse. Choyambira chimenecho. Chachiwiri tidanena kuti ngati ukudziwa kuti iweyo kuthekera ulibe koma iweyo ukudziwa anthu amene akuona kuti akhozosinthisa zinthu ndiye ubwere utifotokozere kuti musankhe awo. Chachitatu tidanena kuti ulibe kuthekera komanso sungasankhe munthu koma iweyo ukhoza kupereka maganizo abwino ubwereso. Ndiye ndimafuna ndinene kuti asilamu anabwera ndipo asilamu apereka maganizo awo. Ndiyamikire kwambiri and we were overwhelmed ndi response ya asilamu. Sindimayembekeza kuti asilamu ambiri sitimadziwa kuti amafinyikira mkati pamene chinthuchi amaona kuti chikuonongeka. Talandira mauthenga ochuluka ochokera ku embassies, talandira mauthenga ochokera ku UK, ku US, ku Canada, ku South Africa, Malawi muno thousands. Taitanidwa in different platforms, professionals kuti itana maofesi mwathu mawu kwafoto kuti fotokozera chimene akuyembekeza cha asilamu. Ndimafuna ndinene apa kuti pambuyo pa upangizo osewo maganizo onse amene munapereka, ifeyo pa udindo wa national chairperson kapena national chairman talandira mayina 18 amene asilamu adapanga kuti kwayerekezera kuti awawa akhozokhala mwa anthu amodzi amene angathandizire kuyendetsa. Mayina 18. Koma pa mayina 18 ipo ife ngati amene mudatituma timenera tibwerepo ni mayina awiri wokha. Ndiye choyambirira chimene ndichite ndikukuwerengerani mayina 18 amene asilamu mudatchula kupangira kuti wina adzanena kuti ine ndapereka dzina langa koma chonde niyo simudatchule bwanji. Mayina 18 amene ife tidalandira ndi ali motere. Ndizingotchula popeza osewa ndi masheikh. Number 1, Sheikh Ahmad Chienda. 2, Muslim Abbas Vinjenje. 3, Sheikh Ismaila Alan. 4, Sheikh Umar Matola Kalonga. 5, Sheikh Dr. Imran Sharif. 6, Sheikh Adam Imlan. 7, Sheikh Dr. Sharif Kaisi. 8, Sheikh Twaha Idrisa. 9, Sheikh Patrick Wasi. 10, Sheikh Abdurrahman Kalako. 11, Sheikh Dr. Mlokote. 12, Sheikh Bilal Bwanausi. 13, Sheikh Musa Terera. 14, Sheikh Dr. W. Mposa. 15, Sheikh Omar Adamu Kacherenga. 16, Sheikh Adili Chulungo. 17, Sheikh Dr. Salmin Omar.
18 Sheikh Mustahabi Ayani. Awa ndi mayina 18 amene inu asilamu mudanena kuti awawa pa udindo wa national chairperson kapena wachiwiri wake aganiziridwe. Now, pambuyo pa consultation ndimafuna ndikudziwiseni kuti Muslim Association of Malawi, there are 6 designated positions. National chairman ndi wachiwiri wake, secretary general ndi wachiwiri wake, treasurer general ndi wachiwiri wake. Asilamu amene atiimbira osewa kuchokera maembassy ku UK, ku US, Canada, South Africa, you can mention Malawi muno, ma professionals, ma lawyers, onse amene tapangana engage atiuza kutilangiza kuti timu imene ibwereyi ikhale tisankhiretu asilamu o asilamu asankhiratu ya anthu 6. Posankha ya anthu 6 akunena kuti constitution ya 1994 zisankho zikungoperekedwa kwa national chairperson at national executive level kapena central body. Ndiye asilamu anena kuti poopa kukhala mwina national chairperson akuzokapezeka kuti wasankha secretary general amene ali puppet kapena treasurer general amene azingomulamula zochita, kuli bwino amene ifeyo tikumuza kuti timpange endorsement ngati asilamu tisankhiretu timu yonse. Ndiye ine m'malo mwa bungwe loseri kapena mwanzanga osewa ndili pano sopano kukuuzani kunena kuti tili ndi mayina 6 amene asilamu asankha kuti ndi amene atumikire kapena amene akapikisane nawo kuti amenewo insha Allah akatumikire bungwe limeneli la Muslim Association of Malawi ngati atsogoleri 6 akuluakulu. Pambuyo pa zimenezi atiuza kuti iwo asilamu ndi khumbo lawo kunena kuti Grand Mufti, by virtue of being a Grand Mufti, ameneyo ndi president wa asilamu. So Grand Mufti ameneyo akuyenera azikhala board chair wa ma trustees a Muslim Association of Malawi. Ladies and gentlemen, my fellow Ummah, this is the list of candidates that the Muslim Ummah, through the concerned Muslims, will endorse in the forthcoming elections of the Muslim Association of Malawi. Chairperson, Dr. Sherifu Kaisi from Kotakota. Deputy Chairperson, Sheikh Omar Adam Kacherenga from Mangochi. Secretary General, Dr. John Abdulaziz Kazembe from Zomba. Deputy Secretary General, Council Imran Saidi from Machinga. Treasurer General, Brother Smith Kamana from Mangochi. Deputy Treasurer General, Brother Yasin Mugara from Kalonga. These are names which the Muslim Ummah entrusted us to mention before you so that they should be given full support for the forthcoming elections. Ife ngati ma concerned Muslims tinangobwera kuti tikupatsireni mayina amene wa m'malo mwa asilamu chifukwa tidakhala kuti osankha ndife tidakasankha kalekale athunso amene timaganiza koma awa ndi amene asilamu asankha, ndipo inu amene mwatchulidwa dzina mudziwe kuti ndi asilamu amene akusankhani. Ife chimene chatsala ndiko kupita kukayitanitsa osewa pamodzi ndi kuwafotokozera kuti asilamu akusankhani kuti muwatumikire. Ife chimene chatsala
ndikupita kwa Asiya kwasonkhanitsa osewa 6 wa pamodzi ndikwafotokozera kuti Asilamu akusankhani kuti muime nawo pa chisankhochi ndipo inuyo ndi amene muwatsogolera Asilamu. Ndanena kale kuti mapozishoni amene akuyenera kupita pa zisankho enieni ndi awiri, national chairperson ndi deputy national chairperson, kapena national chairman ndi deputy wake. Pambuyo pa izi nimafunanso ndinene chifukwa tikudziwa kuti anzathu kampu inayo mu meeting yawo akuti anauzana kuti iwowo timu yawo sakusintha. Ndikunena tu apa iwowo atakhala manena kuti ifeyo timu yathu sitikusintha. Ndiye chifukwa chosayimvetsetsa constitution mpaka nakuuzana kuti iwe wachiwiri wangawe wakudedzawe iweso ukatenge fomu ngati kuti ukupikisana nawo pa national chairman. Chifukwa constitution ikangopezeka number 1 number 2 yo ndi amene akhale deputy national chairperson. Ndimafuna ndikulangizeni mokukondani ngati makolo anga iwerengeniso constitution ya 1994. Constitution ya 1994 lo designated positions: national chairman, deputy national chairman. These are designated positions and it is about the chairmanship. Osati ndikavoterera number 2 ndo amene akhale deputy. Sibwino kumanamiza anthu akuluakulu. Anyamata inu mukuanamiza anthu akuluakuluwa. Ndikupemphani Allah kuchitireni chifundo. Kukhala zisankho ngati akudedzawa aime nawo akapikisanaso ndi ena onse amene aime nawo pa deputy chairman. Osanena kuti iyayi number 2 ndo amene ndimafuna ndingokulangizani motero. Wakulangiza ndi mbale awa ndi mawu amene ife timafuna kuuzani pomaliza penipeni. Timafuna tikuyamikireni Asilamu chifukwa cha patience yanu kutimvetsetsa komanso ndi chikhulupiriro kuti panopa mmene mwamva ndinu mwatiuza kuti tichule anthu amenewo. Anthu awa si athu enanso sitinambe tapanga nawo interact, koma ndinu Asilamu amene mwatipatsa mayina. Ndipo ife tinene pano kuti pa mayina 18 paja panali mayina 4 amene iwowo personally anabwera kuti ineyo ndipangeni endorse. Koma osewa amene abwera apawa sanabwereko kuti akufuna udindo. Ife tinatengera kuti tisachule munthu chifukwa chonena kuti udindo waufuna, koma tichule anthu amene Asilamu amutchula ochuluka kunena kuti akufuna kuti awatsogolere. Awa ndi mawu amene ife ngati ma concerned Muslims timafuna kuti tikupatseni, tikulimbikitseni kuti osachita mantha. Nthawi imene Allah wakonza yoyikika imakhala yomweyo, ndipo musakayike kuti Allah chilipo china chake chabwino kuti khozekera kutsogoloko. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imeneyo inali press briefing imene bungwe la Concerned Muslim inali nayo ndithu mu mzinda wa Lilongwe kuno ku Crown Lodge, kumene amafotokoza malingana ndi chigamulo chimene chidaperekedwa nthawi imeneyo chokhudzana zisankho za Muslim Association of Malawi. Iwo anali pano kufotokoza kuti akupanga endorse ena mwa candidates amene anthu kapena kuti Asilamu anzawo adapereka kwa iwo. Afotokozaponso kunena kuti dongosolo la zisankho limene litakagwiritsidwe ntchito ndi limene ndithu constitution yawo yoyambilira imafotokoza. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Sunganani Sidia, President kuonera Zodiak.